Takulandirani pano pa Samaveta YouTube channel ndipo mu nkhani zathu za msiku lalero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu ya msiku lalero ndi yakuti pamene msiku langotsalano limodzi komanso maola okha ndi amene asala kuti dziko lino nzika zake zakuno ku Malawi zipite kokavota, koma chinthu chimodzi chokha chimene Amalawi ambiri ali nacho mafunso komanso kudabwa ndi momwe dziko komanso atsogoleri amene ndi osatira malamulo akulekerera chinthucho. Nkhani imene ndadza nayo mtsiku lero ndi yokhuza malamulo a dziko lino omwe amafotokoza kuti mtsogoleri wa dziko akamayandikira kuti ino akufuna kukachita voti, ma cabinet ministers amayenereka kuchitidwa council. Monga tikudziwa mbuyo mmene kampeni imayamba, lamulo la dziko lino la Malawi limatiwuza kunena kuti ma MP onse amayenereka kukhansulidwa ndipo kotero dziko silikhalanso ndi ma MP. Mofananira lakonso ndi malamulo a dziko lino momwe amafotokozera zokhuza nkhani ya ma cabinet ministers imene amafotokoza kuti kampeni pomwe yasekedwa ma cabinet ministers onse amayenereka achitidwe council. Koma nkhani imene yamanga nthenje komanso imene ili mkamwamkamwa komanso imene ikuzungulira m'masamba a mchezo ndiyokhuza kulekerera kwa boma la Dr. Lazarus Chakwera pa nkhani imeneyi. Ndipo mmene tikukamba pano ndizonena kuti ma cabinet ministers onse amene adalowa nawo mu cabinet minister imene idasankhidwa ndi Dr. Lazarus Chakwera kufikira panopa adakagwirabe ntchito mosiyanirako ndi momwe malamulo a dziko lino amayendera. So mukulankhula kwa Attorney General amenewo ndi Thabo Chakaka Nyirenda amene alankhulirapo kunena kuti zikumvetsa chisoni kuti amene amayendesa za malamulo mdziko lino, maloya komanso oyankhulirapo pa nkhani ya zimenezi sakulankhulapo kanthu pakulekerera kwa mtsogoleri wa dziko lino pakusakhansula ma cabinet ministers. Mongokumbusana Malawi mu nthawi ya ulamuliro wa chipani cha DPP mmene ankalamulira mu masankho a mu 2019 pamene zisankho zinayandikira patatsala sabata imodzi, chipani cha DPP nosogozedwa ndi mtsogoleri wawo amene ndi Peter Mutharika anachita council ma cabinet ministers mwachangu kwambiri mosatira malamulo. Koma funso limene Amalawi ambiri akukhala nalo ndilonena kuti kufikira tsiku la lero Dr. Lazarus Chakwera sanachitebe council ma cabinet ministers. So mwina mafunso amene Amalawi ambiri ali nawo ndionena kuti kodi izi zikutheka bwanji tinene kuti malamulo asiya kugwira ntchito, nanga ndi chifukwa chani oyendetsa za malamulo sakulankhulirapo, nanga lamulo limene likaphwanyidwa penalty yake imakhala yotani, nanga ngati pali penalty ndi chifukwa chani sizikusatidwa monga mwalamulo mmene lizimafotokozera. Choncho Amalawi ambiri ali jenkha komanso kudikirira kuti mmene zikhalire zikhala motani, koma pali kulekerera kwa malamulo a dziko lino monga tikukumbutseninso za momwe zinachitikira mu nthawi imene kunali emergency meeting yokhuza kusintha kwa lamulo la kavotedwe ka anthu amene akukagwirira ntchito m'malo omwe sadalembesere. Panalinso kulekerera kwa malamulo kamba kunena kuti malamulo amafotokoza kunena kuti komiti yoyendesa za malamulo ku nyumba ya malamulo imayeneka iyambe iyakumana kaye aphungu asanakumane ku nyumba ya malamulo, ndipo lamulo limasindika kunena kuti ngati komiti yakana kapena kuvomera mwachisanzo ngati yakana lamulo lina lake sipamasowekeranso kuti kukhale msonkhano wa aphungu kuti lamulolo akalikambirane kuti likachite pasi chifukwa komiti imakhala yalikana. Koma tinali odabwa Amalawi ochuluka kuona kuti komiti iona za malamulo ku nyumba ya malamulo ku parliament inakana zoti lamulo lokhuza kuti anthu amene akukagwirira ntchito m'malo omwe sadalembesere akuyeneka kukavotera komwe akukagwirira ntchito. Komiti idakana za chimenechi. Iwo adafotokoza kuti anthu akuyeneka kuti tsiku lomwe akuzagwira ntchito mawa ake koyamba akuyeneka kuzayeneka kuzavota komwe amakhalako asanapite ku ntchito, ndipo iwo akuyeneka kuvota mwachangu kwambiri anthu onse asanayambe kuvota.
koma zinali zodabwitsa kunena kuti ma MP a chipani cha MCP adasusa ganizoli, ndipo m'malo mwake adakakamiza kuti nyumba ya malamulo aphungu akumane ndi kuti bilu ipase. Ndipo zosadabwitsa kuti mu nyumba ya malamulo bilu yoti aphungu yoti akugwira ntchito ku amene akugwira ntchito yothandizira kuchitisa masankho akuyeneka kukavota kumene akukagwirira ntchito. So ina mwa nkhani imene tikukamba ndi imene tayikamba koyambayi kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino kufikira lero sanachite khanso ma cabinet ministers omwe ali nawo mosusana ndi malamulo a dziko lino omwe amafotokoza kuti pamene zisankho zayandikira kwambiri mtsogoleri akuyeneka kuchita khanso ma cabinet ministers. Kotero zonse zochitika ku maunduna onse zimasalano m'manja mwa mtsogoleri wa dziko, palibe minister amene amakhala active. Koma kufikira lero office ya president sinatulutse chikalata chochita khanso ma cabinet ministers, pamene tikufotokoza kuti kwangosala ma hours sopano kuti anthu apite kukavota kuti akasankhe mtsogoleri wa dziko lino. Ndifunso nkumati kuti ma cabinet ministers agwirabe ntchito kufikirano pamene anthu akukavota, zimene ndizosusana ndi malamulo a dziko lino. Chabwino amalawi, iyi ndi ngati imene tinakukonzerani, kotero timve maganizo anu kupyolera ku comment section za momwe mtsogoleri wa dziko lino akudziyendesera zinthuzi. Mongokumuzana tapeza kuti boma la MCP silidachitebe khanso ma ministers omwe lili nawo, komwe ndikususana ndi malamulo a dziko lino. Chonjezera njakuti amene amayendetsa malamulo, amene amayang'anira za malamulo mdziko lino sakulankhulaponso kalikonse. Choncho timve maganizo anu ku comment section za momwe mwayionera nkhaniyi. Mungani munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa video omwe tikhalukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.